Phung kaham jotono no, tini no phung kwchang jorao ang kaisa elembak khuk tang phiro ano, abo wngkha Hebrew chapter 11 verse 1 to no. Kok bokhorok swijak tongo poitoni kok. Aro tamsa Kaitor chwngno hwnkhe, poito gwnang wngmani abo wngkha chwng khatungmani, abono mansukha hwnmani se, chwng nukya phano saui mansukha hwnmani se. Tei agini bororok Kaitor bai kaham hwnjakmani abo wngkha borok poito khlaima bai se. Hwnkhe norok oro srai srai khe chwng jotono saui mankha, chwng poito khlaimani abo tamo hwnkhe khatungmani se. Tamno khatung khe Kaitor tongo i kubuino, tei Kaitor se omo bebak swnamo, tei Kaitor tongsugo, omo chwng poito khlaio tei khatung. Abono khatungmani kebo tongmani manwino teibo chwng khatungya, pore chwng abono kwrak khe Kaitorno poito khlai laino, Kaitorni thani kha berai laino, chwng Kaitorno lob lai mang tong laino. Hwnkhe tini aswk jora twino khwnao jorao chwng kwtal Kaitorni kokthai khuk tang lainai.